Mr. P Black, we unatamani gari, mimi natamani nyumba. We unatamani murembo mzuri, mimi natamani dunia. Wewe dunia kuna mambo mengi. We unatamani murembo, mimi natamani Mungu. Mambo ya dunia ni vurugu vurugu. Dunia wewe kuna mambo mengi. Acha utamani warembo, warembo hakuna mahali mutafika. Uomba Mungu akusamehe kila kitu. Mungu ni wapeana kila kitu. Acha warembo wazee, wazee warembo hakuna mahali mutafika. Mutafika wapi? Hakuna mahali mutafika wazee. Acha hizo mambo. Dunia dunia, wewe usicheze na dunia. Wazee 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 dunia kuna mambo mengi. Mimi napambana kutoka asubuhi kufika jioni, kwa sababu watoto wangu na bibi yangu wapate chakula. Yani nikikosa siku moja bibi ananisaliti, ananichiti. Wanadamu, hakuna huruma wanadamu. Dunia ya dunia, wewe una mambo mengi. Ukitaka kucheza usicheze na wanadamu, wanadamu haina huruma. Dunia wewe uko na mambo mengi. Buda, dunia inafunza, dunia inafunza, dunia inafunza, haina kitabu. Dunia inafunza, haina kitabu. Jua hilo. Dunia haitaki michezo, dunia haitaki michezo. Dunia, usicheze na dunia, wanadamu. Hii ni dunia, jua hilo. Dunia wewe kuna mambo mengi sana. Kuna muremba ananidanganya ngo ananipenda, yana ananichiti, ananisaliti. Nikitoka kwake anaingiza mwanaume mwingine. Warembo. Dunia wewe dunia haina michezo. Dunia haina michezo mwanadamu, jua hilo. Dunia haina michezo. Dunia wewe haina michezo. Mwanadamu jikosa, muombe Mungu akusamehe. Mwanadamu jikosa, muombe Mungu akusamehe. Usitegemee mtu yoyote, hakuna mahali utafika. Muombe Mungu peke yake. Muombe Mungu, anajua kila kitu. Mungu anajua kila kitu kwako, anakusamehe. Mungu anasaidia kila mtu. Kila mtu namuomba Mungu anamsaidia. Mwanadamu usijidanganye, muombe Mungu. Mungu anajua kila kitu kwako. Mwanadamu muombe Mungu. Dunia wewe muombe Mungu. Sifu Mungu. Haleluya. Wanadamu muombe Mungu. Haleluya.